Къонах яха дош, къу яхаш да шоана хьадаьннад алар чӀоагӀа харц хӀама да. Къонахи къуи яхаш да шоашта юкъе цхьаккха а бувзам бац, къонах шин дешах латташ да. Къо, нах, нах вайна фу яхар да хов, къо, къа яхар шира къаьнара гӀалгӀай дош да, сын, молодец яха маӀанаш долаш. ТӀаккха из дош, из дакъа хӀанз а къаьнарча гӀалгӀай дешашта юкъе йоагӀаш я, масала, боазаркъо, берснакъ, андаркъо, иштта а кхы дукха массайтта дукха я уж. ТӀаккха къо яха дош кхы а юкъе доагӀа, къонгаш яха деша юкъе. ВоӀ цхьоален тӀара хургда ма дий, дукхален тӀара хье къонгаш да. Хьажал, цига цу юкъе доагӀа из. ТӀаккха къонах яхар сын благородных людей или народа, эздийча наьха воӀ, хоза чулоацам болаш, доккха маӀан долаш дош да из, из нийса Ӏоязде, дӀаала а ха деза вайна. Къонах дац из, е къунахь дац из, къонах. Вайна массане а ха дезаш.